Kita awal informasi pertama. Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang membuat sejumlah tenda acara yang berlangsung di Desa Purnakarya, Kecamatan Tanra Lili, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan roboh setelah diterjang angin puting beliung. Bahkan kuatnya angin membuat bangunan masjid, sekolah, dan beberapa rumah warga lainnya rusak pada bagian atap. Detik-detik tenda acara roboh tertiup angin kencang di Desa Purnakarya, Kecamatan Tanra Lili, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, terekam video amatir warga Kamis siang. Satu persatu tenda berterbangan dan roboh diterjang angin puting beliung, disertai hujan deras. Bahkan, warga yang berada di dalam tenda berhamburan panik menyelamatkan diri. Tak hanya itu, musibah angin kencang juga menerbangkan atap bangunan Masjid Nurul Amin. Pasca angin kencang, sejumlah warga beramai-ramai membersihkan bangunan Masjid Nurul Amin. Selain itu, bangunan sekolah, taman kanak-kanak, dan 4 rumah warga yang berada di Dusun Bira-Bira, Desa Kurukusumange juga rusak parah di bagian atapnya. Ada puting beliung itu 2 biji, yang satu ke arah sini, yang satu ke arah rumah sebelah sana. Jadi termasuk ada rumah warga sama TK, itu juga atapnya terangkat semua. Kalau ini masjid sendiri Pak, apa saja yang rusak di sini? Yang ini separuh dari masjid, atapnya semuanya terangkat keluar semua. Hingga saat ini, rumah warga yang rusak terkena terjangan angin kencang belum diperbaiki. Warga berharap adanya bantuan bahan bangunan dari pemerintah. Dari Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, Wahyu Ruslan, iNews melaporkan.